Hnub no yog lub 11 hli 24 xyoo 2016. Hnub no tub nyab Hwm nkawd los npaj ib pluas mov nqa qaib rhawv kis rau peb sawv daws noj sawv daws haus. Es cov phooj ywg cov tub cov ntxhais nej sawv daws, lawv sawv daws tuaj rau peb noj ntau ntau yam ntau tsav na. Koj nej los saib los xyuas no, no yog ib co noj koom haum ntau yam kawg nkaus noj tsis tas tsis tas li. Muab coj los rau nej saib na, ntau yam ntau tsav na. Tub nyab lawv kuj yog npaj tau 20 yam zaub mov nqaij rhawv kis rau peb sawv daws noj na. Sawv daws los noj los haus. Hnub no yog lub 11 hli 24 xyoo 2016. Tus nyab yog nyab Hwm, no yog tus niam tsev nyob hauv no, peb cuab yim neej los npaj pluas noj pluas haus no, tub kiab nkawd los npaj pluas noj pluas haus. Hello baby, noj noj. Nyab es cov txheeb cov ze cov tub nyab ntxhais tuaj noj los haus. Tsis coj koj niam tuaj na, koj niam tsis tuaj na? Ua los, peb sawv daws noj coob no na, no sawv daws noj los haus. Kuv coj nej los